Dili ko manok, pero kaya na ko lumluman imong itlog. Uhay! Hanggang di ko kapugong nga mubati ko ka. Dol, dili ko iro, pero kaya na akong magpakairo para lang nimo. Ow! Ow! Nga naman ka na mag-ubanta, kalibutan ko katuyok na. Kay naana ka sa kiliran, di na kumangitaglay, dito may napilian. Nga naman ka na mag-ubanta, Pero sige lang, okay ra kaayo. Basta kay hiti lang guminti, aron ang imong atensyon sa kuwara pirmi. Nga naman ka na mag-ubanta, kalibutan ko